What's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo baliak jo channel den, Oktrison Channel. Jan lupo subscribe, like, dan share sabanyaknyo, dunsanak. Oke. What's up, what's up, what's up, dunsanak kasadonyo, sarobok pulo jo den baliak. Aden Uda Krempeng. Aden Uda Imuih. Kami baduo. Imuih Karempeng. Den sandek-sandek. Ndak sandek-sandek, den taragak sabananyo. Tahun bara lai? 92. 92. Oh, iyo. Saharusnyo ndak Uda doh, baadiak deh. Adiak Muh. Iyo, mantap. Tapi ndak cocok deh, sering panggia Uda. Da Muh kan mantap, Diak Muh ndak mantap. Betul, ndak suai deh. Iyo. Jadi, kini ko, dunsanak, den panasaran bana jo Da Muh ko, apo perasaannyo katiko den buek konten tukang cukua rambuik tu, den kan den jadi tukang cukua rambuik, yo. Panasaran den ka Da Muh ko. Den cubo tanyo, baa perasaan Da Muh katiko awak mambuek konten itu, den namo cukua rambuik tu? Weh, mantap bana. Mantap. Raso. Mode tren 2020, eh. Oh, iyo, iyo, bana, mode artis. Eh, mode artis ko, ah. Talingo den ampian cukam-cukam tu, weh, wah. Mantap, Acik. Mantap bana. Balakang mode janjang 40 ado tu, weh. Iyo. Mantap tu. Iyo, iyo, iyo. Tapi den alai bangga juo den. Bangga. Bangga. Tapi den saking bongak eh den eh. Yo, den saking bongak. Picayo yo den raso bisa ngari tu ah. Picayo den. Padahal lah masih bisa tu nah. Tapi lah den bongak eh. Alah. Ya, alhamdulillah lah hasilnyo. Hasil yo. Ndak mangecewakan tu. Ndak mangecewakan tu. Tapi, wah, dia cukam-cukam. Iyo, ado lah. Tacukam-cukam, bolong-bolong. Bolong-bolong. Yo. Tapi dia slow je kan. Yo, itu ndak mungkin doh, dia ndak pandai, itu ndak amuah Da Muh biko ambiak konten komedi itu. Baleh. Ko lah mode elok ni dan dengan sana dan dari ati ka ati ko tingga saparuah lai. Tu mode apo bantuak den kalau mode itu? Yo, tren nan kini yang iko bakeh den siang ko. Cubo sibakan ka apo tu? Tu emang rambuiknyo lah abih atau tapotong dari batang ko? Tapotong batang ko. Alah, waduh, tu Da Muh. Iyo. Sret, ni saketek. Waduh, tu Da Muh. Tu berarti balubang yang langsuang kan. Oh, abih tu lah dia beban pikiran tu. Ndak. Aduh, respect. Aduh. Ni mano sabananyo bapikia di dalam itu? Tu gini, cepat lah, senang. Da Muh. Jadi ngecek Da Muh ka Da Muh. Iyo. Ndak jadi. Lupo, lupo. Saking dia cukam-cukam, kan? Ndak saking dia cukam-cukam lah. Mungkin beban pikiran tu, itu dah abih rambuik dari muko tu, kan. Ndak, den tanyo tadi, untuk sampai rambuik abih di muko, Pak, sakiknyo abih. Beban pikiran tu. Model a beban Da Muh tu, dah mungkin untuk sampai rambuik abih di muko. Yo, banyak lah, biaso. Yo, contohnyo model a. Yo, stres. Stres? Kini kan ndak gitu. Angelus Seven. Pengangguran. Pengangguran tapi toke keriki. Yo, baa lai kan alun jadi lai. Kan sabuih batang. Apo sabuih batang? Alun batanam lai. Yo, alun batanam tu bilo ka panen? Ah, itulah. Oh, dia tu dok mikian ka mananam kaliki ko. Ah, iyo. Tu dok sulah rambuik muko. Abih rambuik tadi. Yo, tinggal lah. Apo raso ni? Maha bana bibik se. Maha bana bibik. Iyo. Bibik je bana maha. Bibik je nama. Bibik, bibit. Yo, bibik, bahaso Indonesia. Bibit. Bibiknyo 10.000 tu ciek, polybag. 10.000, iyo, polybag. Ha. Kalau berarti tu lah 2 juta, eh. Yo, luas, apo tu bara, eh? Luas ladang tu, eh. Petak sawah, eh. Petak sawah tu bara bibit ni ka batanam? Karena 200, tapi ndak sampai. 200? Ini 200 kali 10 bara tu? 2 juta. Lah 2 juta. Eh, hebat Da Muh ini. Tumben dia bawa utak mah. Alah, iyo, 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 bawa. Biaso mah simpan di lamari. Kalau raso lah gini. Ado. Lah ado karajo raso. Kalau karajo itu nah, dari tahun 2015. Lai sibuk jo karajo. Aduh. Yo, karajo mancari karajo. Eh, tu nak mansibuk namo tu, tu. Bukan karajo, yo. Ma tu. Banyak, kan ado kegiatan, dia mancari karajo je taruih tu, lah sampai kini 2019. Hasilnyo? Alun dapek karajo den sampai kini tu. Yo, nan kaduo, Damu indak lamo tu mambaok den jadi tukang kiki madu tu, madu tu kan mantap. Alun sampai jadi le. Batanam se alun le, baa caro ka den baok. Yo, karajo Damu manghayal je tadi. Ah, itu manghayal tinggi lah kan. Sabana den manghayal jadi apo, eh, presiden. Presiden. Sabana ko nak Q&A tu, nak talamak. Ah, iyo, iyo, iyo. Talamak. Iyo, batua bana tu. Oh, jadi itulah, lah bosan tu den danga, aden-aden nyo nan batanyo gini, Pak, eh. Hah? Bilo lah dari partamo den nan mananyo, dak? Nan kaduo den mananyo. Ah, jadi setelah pupuk ditanam, harapan Damu untuk ke depan? Kok dapek, ndak babuah lah. Yo, harapannyo kalau lah babuah gitu, piti lah banyak gitu kan. Itulah tu gitu. Tagak apo bini deh? Tagak bini, yo lah yakin. Separuh-separuh. Separuh-separuh, baa kawin ini, yo. Itulah, kan. Itu nan saparuh tu nan dapek. Ah, iyo, dia model kuku tu. Tambah habis rambuik tu, dia model kuku dapek. Ah. Iyo, iyo, iyo. Itulah, masih payah dia mah. Tapi tu, mancaliak Damu ini ko, tanang je ati den, sudah den nak potong-potong rambuik ko, patang ko. Eh, nak potong ka tu, tukang potong tu, eh. Den dek picayo di urang, "Oh, itu 2022, 2022, apo dia?" Siko ado, siko indak kan. Ah, iyo. Mantap. Siko janjang-janjang. Ah, takkan janjang. Ah, ma ado urang buek baitu. Hanyo den surang, eh, den bongak, eh. Ado bongak tu mungkin lah labiah dari itu mungkin. Ah, iyo itu. Jadi pede ko emang harus, eh. Ah, harus, harus. Iyo, inyo awak manciptakan gaya sendiri tu harus ditiru urang. Ah, iyo. Mudah-mudahan jan lah dia ditiru urang. Ah. Tapi dalam dia tu. Ah, iyo, iyo. Tu bagi dia lah. Hah? Kok masih ado penasaran Damu dengan iko? Mungkin kok harapan Damu untuak kamukonyo. Yang kamukonyo, yo, jan pernah, yo, kalau nan di den, eh. Yo, Damu ni ado potensi dah lah yang, Amin, amin, amin. Potensi lah di dalam komedi. Ah, yang nampak dalam diri den gini. Yo, mancaliak Damu tu lah galak urang. Raso ndak galak caliak den. Kini galak caliak Damu. Yo. Tu nak malawak lah ado. Iyo, iyo, iyo. Galak den mancaliak Damu tu nak malawak. Iyo. Galak urang nan galak. Iyo. Tu sabananyo urang galak tu mancaliak muko Damu. Ndak, muko raso ndak galak urang. Eh, indak. Sabananyo urang galak mancaliak muko Damu. Oh. Yo danga lah panjadi tu. Iyo, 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 iyo. Bukannyo Damu lawak, indak. Oh, sabananyo nak lawak tu. Tapi muko Damu nan lawak. Oh, tu ado nak lawak sabananyo. Iyo, iyo, baru sadar den santa. Jadi, kapaduan muko awak ko jadi lawak den. Oh, iyo. Cik kapuak cik kuruih, yo. Indak lo, yo. Aku ado ka itu lo, den kapuak raso kuruih. Ah, itulah kemudian ko 10 lah. Ah. Ndak bangko kerak sabiang deh. Ko di ma ini? Iko yo. Sorry dunsanak yo, daripado di rumah ka di rumah den yo, ambiak enggel yo, tapaso den manyewa boyan ini. Ah, iyo. Kenapa? Ah, sekali-sekali fresh tu lah, sikit. Ah. Dah agak mewah lah sikit, model di YouTuber, YouTuber. Ah, iyo. Lah, tu, yo. Yo, awak tadi kecek YouTuber, tak indak tu. Wah. Yo, untuk motivasi ke depan yo, kecek lah. Kami butuh kritik dan saran dunsanak sadonyo untuk bisa mambangun channel ko naiak. Bukak se situ Oktrison Channel, nampak kami baduo, Pak. Jan lupo subscribe, like, dan komen sabanyak-banyak, yo. Karena itu tu butuh untuk kami baduo. Ah, untuk kemajuan, yo. Kritik tu kan untuk memotivasi kami baduo, untuk menciptakan konten yang lebih berpotensi, yang mantap. Kok di manyo yang salah, tolong dikomen sabanyak-banyak. Pokoknyo, jan ragu-ragu komen, tasarah sia nan taraso di ati, buek je situ. Nan kami baduo ndak ka tasingguang je. Ah, iyo. Lah. Memang itu, itu kenyataannyo, yo. Yang perlu iko awak rubah. Sayo Damu, Damu ditu, ditu. Ah, dan pempek ditu. Ah, mantap bana tu. Yo, Damu buka topeng dulu, ah. Buka kalau ka Q&A, kalau ka malawak, tu. Ah, iyo. Jadi bisa kami ubah sikit-sikit. Ah, Damu rambuik jan disula-sula ni. Ah, iyo. Pakailah topi koboi, yo. Pakailah topi koboi. Ko rambuik basula-sula. Ah, iyo. Sabana lah sulah tu, kan itu. Dek bakarek rambuik panjang. Ah. kami terbaru lah. Karena kami berusaha menjadi yang lebih baik-baik lah untuk menciptakan yang dari karya yang baik. Karya yang dari berpendidikan lah, yang komedi, ado buku motivasinyo, itu yang sedang kami bikin dulu. Subscribe lah. Nah, subscribe, alhamdulillah lah, ya. Dari 102. Ah, itu dapek sih. Itulah 10 tahun. 10 tahun lah, sana. Mangecek yo baru tu, bah. Ditweet le nak. Ayo, dah mulai lah. Ayo, yang iko ciri khas kami baduo. Ah, iyo. Mungkin ndak ka lupo-lupo dah. Bongak sama bongak. Sama dengan pintar. Oke. Sekian dan thank you.